Masa bwrwi masa chwla mangnai se no. Kwrwi borok. Samung tang tang ya se bwsa bwrwi no pori rwmani. Khayok bwle chwngbo. Haikhe bui bai bujagai thaio. Bui nai jono buthar. Bwsa bwrwi no bui buthar wngkhe bo khayok ya diba. Je komani chuk chakla phunukha bwsa bwrwi no. Thwinani hinwi kha khaya bo. Tei se college o porikha rwnai hinwi tongo taklai. Ma rwmang. Nono khe boro boro bukha? O korogo, o bokhorok rogo tokha, gwdana rok khek bai kha, khaklap rogo lathi rw bai kha. Hai, busok ko, swtwi satai kupuru sok ka chiring mani, kam mani na di ulo se paran borok rok phai se doctor twlang nai si bo jono. Twlangai se oro narwk jak yang se Melagor hospital o. Aro horsa ko no mate ayai nai, ayang GB twlang kha no. GB twlangai thang kha. Mathal mali a GB bo se bai. Ani kwkhwi masa, ang masa khe sono palti case ri rwkha ulta khlainai. Khwna chwng ang tongma se oro twis tongya, ang tongma se Rongmala o. Ase borok mahai gothona wngwi nai borok go kwkhwi no buini akwini ulta se sono se case rwui nai hai khlai tongo. Police rok phaikha aboni pore nong oro? Police rok phaikha. Tamo sa borok? Borok sao nong eko thana o thangnani bagwi, thana o malainani bagwi sao. Hwnkhe norok arrest khaijaknai hinwi sata borok malai thangwi aro. Bo police saphai abo? Melagorni. Acha. Tamno tei hinwi norok se swngkha aphuru? Aphuru borok ang swngo borok to kwrwi ani ang to aphuru kwrwi bla sani aswk bisa tamoni hinwi nai sakha ta ang. Tamoni hima te norok o borok bai kaijakmani norok palta case rijak tabuk. Rape case tamni sir ma se, palta case rijak, o kon no sajla song no sai song thangai nai aro rape case khlai o hinwi nai ur. Hai chwngno se buo togo borok da hai khe chwngno ulta khlai phi hinwi tini ni bisingwi norok ma phainai. Norok thaka? Norok no thaka? Twlangjaknai. Bwsarokno khobor rwkha. Bwsarok to mohai mohai nogo se kwrwi tam khlai lainai. Borok to hai hai ma thangnai hino. Hwnkhe to thangya khe to tam jani wngno. Ini lumlaijak aphuru bo buma bwsano kutul malaiya. Keu kwrwi. Ani nokni borok bo kheto phaising thang gana hinwi thang paikha adino. Hwnkhe chwngno sasakha, "O, nwng phai biyang thang bai pholna pholna." Hwnkhe hai khe saui nai thanglai, hwnkhe tini bisingwi ma thangnai hinwi thanglaikha, thanglai male bwsarokno se ulta narwknani naiphi pho borokno, hwnkhe bwsarokno no kwchar phiwi bwsarokno narwk phina naipho, borok tongsi thung hinwi hindu, hwnkhe abo kumui tong nogo se kwrwi borok. Chwng oro police phaimani pore chwng thana o thangwi nai, hwnkhe kaisa chwng abo to tam bagwi thana mane proof ni bagwi, bong proof ni bagwi a police rok bo khai kana. Mane chwng kaisa signature ma rwkha, aro thangwi ani ang phaiyung bai. Bwtwi mane kunu sijak da tongo a kagoj norok signature rithani? Emne borok computer ni kaisa abo swi karijak. Swi karijak ta. Tam hini sijak no porikha? Ha, ang abo naijak ya hwnkhe hor wngkha bla, horo thangmani bla. Hwnkhe ang aswk khel khaijak liya. Hwnkhe do, hwnkhe bo sir sa da, abo police, hwnkhe oro signature di. Nini kumui wansa bo tongo. Hwnkhe bo saho kwrwini thangwi nai, go ke mane soi rini phaikha ta. Soi riwi phaikha? Tei kunu saya? Hwnkhe jeta case riwo hwnmani, o je norok rape khaiyoni jeta kok silchamani, a rape khaijaknai khe sabo? Kintu rape khaijaknai kwrwi. Borok bai sabo hinwi sa borok? Bihik bwsai no salaio, a bihik no saphibo. Norok bongni bihik no da rape khaio hinwi kok silcha? Bihik no rape khaio hinwi silcha ta sono. Bihik no kok nongkhorwi sa. Ga bihik no medical test rok khaikha hinwi police rok sa sa nok no? Saya abo report proof rimaya khu bwle ta punjo. Tamo proof rimaya? Rimaya khu. Acha, je thwinai nini sajwk no ble na? Bini mung tamo? Bojin Debbarma. Bwswk, nini sajwk ni mung? Bojin Debbarma. Acha. Bo class o pori tongmani bo? Class, mane college o? College o second year. Second year o. Bo college o porimani? Sonamura College. Sonamura. Bini boyes bwswk rok wngkha na? Boyes 20 bosor rok wngkha na. 20 bosor. Acha. Tam wngwi bo thwikha? Prothom to ang bo saimanya chini hata rwkha. Chini aro uko pore bobishoto nok rok phano tang manani hinwi. Tan rwmani pore hwnkhe no buma thangwi nai tongkha. Hwnkhe bo thangwi nai tongkha. Hwnkhe ang no kwrwi bazar thangjak. Hwnkhe bwsa bo masa ayang bini nang songya, masa khe Rongmala o thangwi tongo. teibo kwrwi no. Arpore borok eko tamo khe phainai beko ani bihikno buhai gra swkang. Buhai kheno buma bujang nukha hwnkhe no bobo chimrangwi thangkha na, bumano bujang nukma bai. Hwnkhe chimai thangkhe bono bo sare bidok khaina bukha. Bujak thani lathi ustar kha na. Liver o da rwjak kha, bohok o da ustar kha. Tamo hinwi sajini ang nukya ba. Hwnkhe amo bagwi thwi kutung kha na. Thwi kutung amo de doctor twlang kha, ochai rok phunukjak kha. Ani je parima jotoi. Pura naisuk ang bo. Hwnkhe ang khe je mansa jotoi ang naiya. Teibo a doctor twlang kha, GB cancer ko phunukha. Operation khlaikha. Hwnkhe cancer doctor twlangmani. Hwnkhe aphuru no Sonibar hwnkhe no 9ta somoi hwnkhe. Tabuk police rok le tam rok hwnno? Police rok case rwmani kwbang hwnkhe police rok tabuk kunu kwrwi hwnkhe palta case rwi phuru borok. Palta case rwmani pajona chwngno, pajona tongma, pajona case rwikha. Tam hwnwi case ri? Rape case. Acha. Oriyani bihik no rape case khaio hwnwi. Acha. Hwnkhe bwrwi bwrwi kunu rape case khaimano. 10 lakh borok se khlaina. Bwrwi bwsa, bwrwi bwrwi rape da khaimano. Mane nong nongni je tongmani jotoni mungwi no? Jotoni mungwi rwkha. Pajona mungwi no. Acha. Abo hai khe bwrwi bwrwi rape case khaimano.